Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab rov qab coj caw nej los mus koom saib peb daim yeeb yaj kiab Hmoob tus Cawm Seej nyob rau phaj 19 txuas ntxiv tom ntej no. Tom qab tij laug Ntsees ob tug tub tau los mus noog Hawj Vam nyob rau nram tiaj yug nyuj yug twm. Yog li no Hawj Vam thiaj li tau poob siab thiab me siab hais tias yog vim li cas thiaj muaj cov tib neeg txawv txawv tuaj mus rau pem nws tus tij laug Hawj Hwj Chim lawv lub zos. Nws thiaj li tau raws qab tuaj mus saib seb puas yuav muaj xwm txheej dab tsi txawv txav nyob rau pem zos. Nyob rau lub sij hawm no Hawj Vam kuj tau tuaj txog lub zos Tsua Dawb lawm. Yog li no Hawj Vam thiaj li tau los tim Hawj Hwj Chim lawv lub tsev, tshuav Hawj Hwj Chim txiv nyob lawm xwb, Hawj Hwj Chim mus tham hluas nkauj lawm. Ub, me Hawj Vam, koj rov qab tuaj lawm los? Aw, tuaj lawm txiv ntxawm. Hawj Hwj Chim mus dab tsi lawm? Hnub no nws ob tug thwj tim tsis tuaj, nws mus nrog hluas nkauj nyob tim tsev lawm xwb los mas me tub. Tuaj ib tav su no tsam tshaib plab los tsev los nrhiav su noj me tub. Aw, li os txiv ntxawm. Kuv txiv thiab Hawj Vam thiab nrog rau Paj Yeeb, kuv muaj ib lo lus xav hais rau nej paub os. Me tub, muaj dab tsi ces hais mas. Tij Hawj, koj yuav hais dab tsi ces hais los, peb xav xav hnov lawm thiab tiag. Qhov kuv yuav hais no, twb yog kuv xav qhia thiab hais rau nej hais tias, kuv tus hluas nkauj wb sib tham los tau ntau lub xyoo lawm. Yog li twb yuav txog tsiab peb caug, tom qab no peb caug tag ces kuv xav yuav poj niam no. Ub, zoo heev tij laug, kuv yuav tau niam tij lauj. Yog li os, nej twb ua tsev tshiab vaj tsev dav npaum no lawm ces yuav poj niam los nyob ntag lauj. Me tub Hawj Vam, koj txiv los laus lawm ces koj txiv yeej tos koj lo lus no los lawm ntev me tub. Es yog neb ho xav hais tias neb ho nyob tau ua ke los ua ib cuab ib yig no los yus yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm thiab. Yog koj yuav tiag no ces kuv ua txiv yeej zoo siab txais tos koj coj nyab los mog. Ua li ntawd txiv, ces noj peb caug tag kuv coj hnub twg no kuv mam li qhia rau nej paub dua thiab. Zoo heev tij Hawj, yog koj yuav no kuv mam mus ua koj tus phij laj kiag ntag na. Aw, ua li ntawd kwv Hawj Vam. Nyob rau lub sij hawm no Xyooj Tsu lub koob lub npe ib tug neeg muaj txiag nplua nuj muaj nyiaj muaj txiaj nrov kawg nkaus li, nrov mus txog rau nws tus phooj ywg thaud. Cas hnov luag tej cav zaum zaws txog kuv niag phooj ywg Xyooj Tsu nyob rau pem lub zos Tsua Dawb ne? Hnov hais tias yog muaj nyiaj muaj txiag kawg nkaus li lawm. Thaum ub peb kawm ntawv ua ke ruam li ruam xwb na. Ua cas tam sim no koj lub koob lub npe yuav mus nrov hais tias koj muaj txiag nplua nuj? Yog li koj ua lag luam dab tsi ne? Ntshe yuav tau hu xov tooj rau kuv cov luj qhab kuv cov phooj ywg, peb yuav tau lawv qab mus rau puag pem zos toj siab, mus nrog yawg tham, yaum yawg tuaj nrog peb ua lag ua luam nyob rau hauv nroog no os. Vim hnov hais tias yawg muaj nyiaj kawg nkaus li, yog yawg koom tes nrog kuv, tej zaum kuv cov hauj lwm yuav mus tau raws li lub siab xav. Yog lawm, hu xov tooj rau kuv cov mws pwm tag kis peb mam li nce mus pem toj siab mus nrog yawg tham tso. Yog li ntawd pw nyob rau hmo no kaj ntug, nws tus phooj ywg no thiaj li tau hu rau nws tej tub teg tub taw tub lag tub luam lawv tuaj mus nrog Xyooj Tsu sib tham ua lag ua luam nyob rau pem zos Tsua Dawb. Nyob rau lub sij hawm no, nws tau tuaj mus ib leeg, vim nws cov tub teg tub taw tub lag tub luam nyob rau puag tom kev sib tshuam tos yawg lawm xwb. Hais txog ntawm Nkaj Leem tus tib neeg phem uas tau tua Hawj Vam txiv, thaum lub caij lub nyoog nkawd tshawb nrhiav tsis pom, nrhiav tsis paub hais tias tus twg yog tus tua li. Yog li nyob nyob muaj ib hnub thiab nyob muaj ib hmo, Nkaj Leem tau pw thiaj li ua npau suav, Pab mas, pab, dab caum khuab lawm, pab lawm, niam thiab txiv, pab, pab mas, pab kuv, dab caum khuab lawm, pab, pab mas, pab kuv, pab kuv, dab caum khiav. Dawm pob zeb thiab. Thov tsis txhob los coj kuv, kuv thov koj, thov, thov, pab, pab tsis txhob coj kuv mus, thov, thov txhob coj kuv, thov. Npau suav xwb sav. Yog li ntawd, pw nyob rau hmo no kaj ntug, Nkaj Leem thiab Pov Mas nkawd yeej paub txog ntawm yawg Nyiaj Txais yog ib tug kws txawj saib mob saib yaig saib ntsaj. Yog li no nkawd thiaj li tau tuaj thov, Yawg Nyiaj Txais, pab saib kuv niag npawg Nkaj Leem nrad seb ua cas nws ho pheej npau suav zoo li ntawd tiag, yog vim li cas? Ua li ntawd os, kuv mam li ua tiaj saib seb yog vim li cas os. Muaj li hov los, kuv mam li ho noog seb puas yog li ntawd tiag os. Me tub, raws li kuv ua yawm, kuv saib hauv no mas zoo li txhaum plaub loj kawg nkaus lawm, ua li puas muaj li no? Es muaj li cas yawm, koj sim hais qhia wb saib. Raws li kuv saib kuv cov dab neeb thiab kuv ua khwv koob no mas, tau muaj ib tug txiv neej laus do hau zoo li kuv no na, mas zoo nkaus li nws chim heev rau koj tus phooj ywg ntawd lauj. Raws li nws hais hauv no mas nws yuav los coj mus hais plaub hais ntug. Yog li no, neb puas tau ua txhaum los yog neb puas tau muab nws tua li cas? Muaj kawg txiv hlob, thaum ntawd peb ntes xwb es Nkaj Leem nim khav khav es Nkaj Leem cia li muab nws tua kawg os. Yog muaj tseeb li koj hais no mas, tej zaum nws mus thawj thiab tsis tau. Yog li no, nws thiaj li los lauj koov, mas koj tus phooj ywg ntawd nws thiaj li tau ua npau suav dab muab nws hem txhua hmo li ntawd ntag na. Es teeb meem yog vim li cas lawv yog neeg dawb neeg huv, es nej ho muab nws tua mas koj tus phooj ywg ntawd na? Txiv hlob, es yog kuv qhia rau koj, koj puas yuav muaj ib lub zaj tswv yim twg es yuav pab tau nws, kom nyuag ntsej muag dab ntawd xwb los coj nws mus tau os? Sim qhia los seb teeb meem yog li cas kuv mam li pab kom kawg kuv lub tswv yim os. Twb yog nws zoo li no, txiv hlob. Thaum ntawd peb nyob rau peb lub qub zog ntawd, yog li no peb tau muaj ib tug yeeb ncuab khiav los nyob rau hauv nej lub zos no. Thaum lub sij hawm ntawd peb tsis pom qab yuav tuaj nrhiav nws li cas, tsis muaj leej twg paub li. Yog li tus tib neeg uas kuv niag npawg ntawd muab tua ntawd ces nws yog lawv cov kwv tij. Es yog li no nws qhia tag ces nws Nkaj Leem cia li muab nws tua lawm xwb. Yog li txiv hlob, kuv twb qhia li no rau koj lawm es koj puas yuav pab tau nws li cas os? Ob, me tub na, hnub no tsis zoo caij zoo nyoog, yog li xiab 15 neb mam rov qab tuaj na, kuv mam li saib kom zoo caij zoo nyoog seb lawv ho qhia kuv li cas, kuv mam li pab neb os. Ua li os txiv hlob, yog li txog xiab 15 wb mam rov qab tuaj na, ua koj tsaug ntau os. Tsis ua cas, mus koj ho tuaj. Qhov tseeb tiag cov niag ntsej muag neeg phem tua peb tus kwv tij Hawj Vam txiv ces tseem yog ob niag ntsej muag no ntag sav. Zaum no mus qhia Hawj Hwj Chim lawv tso. Tom qab Pov Mas thiab Nkaj Leem nkawd tau mus tsev lawm, yawg Nyiaj Txais thiaj li taug kev tuaj mus tim Hawj Hwj Chim lawv tsev, thiaj li yuav tuaj qhia rau lawv. Yog li nyob rau lub sij hawm no Hawj Vam thiab Hawj Hwj Chim nkawd kuj nyob hauv tsev. Yawg Nyiaj Txais, Koj hais li koj sim piav soj yog li cas tiag? Me tub Hawj Hwj Chim thiab me tub Hawj Vam, hnub ntawd Xyooj Tsum ob tug tub txib kom kuv pab saib ib tug uas lub npe hu ua Nkaj Leem, hais tias nws pheej npau suav tsis zoo, muaj ib tug dab pheej los coj nws tas zog li no, es nkawd tau tuaj thov kom kuv pab saib. Yog li kuv tau saib, ces tus los coj ntawd ces txawm yog Hawj Vam txiv ntag na. Yog li no, kuv thiaj li nug nkawd hais tias yog ua li cas nkawd thiaj muab lawv tua los yog teeb meem yog li cas. Yog li tus uas hu lub npe hu ua Pov Mam thiaj tau qhia rau kuv hais tias, hnub ntawd lawv muaj ib tug yeeb ncuab uas yog khiav tuaj rau peb lub zos no lawm, es lawv tau los txog tom kev lawv tau ntes los yog tau tav nws kev noog nws, es tom qab nws qhia tag ces nim no Nkaj Leem cia li muab nws tua xwb no. Kuv yeej xav tsis yuam kev rau Xyooj Tsum los pab txiv tub no, yog li kuv xav lawm tiag Hawj Vam. Ua tsaug ntau yawm txiv uas koj tseem tuaj qhia tej teeb meem no rau tij laug Hawj Hwj Chim wb thiab. Wb yeej tshawb nrhiav los lawm ntev, tiam sis wb yeej muab tsis tau pov thawj, thiab wb yeej tsis paub tias tus tua ntawd yog leej twg li. Tiam sis ob tug me tub na, neb tsis txhob rawm ua siab kub nawb mog. Qhov no yog kuv cov khawv koob kuv ua saib thiab kuv dab neeb qhia rau kuv xwb. Yog li no luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias tub sab muab kom tau npab, ua plees ua yig muab kom tau saum plab. Yog li tsuas hnov nkawd tham li ntawd thiab xwb. Peb yuav tsum tau saib xyuas qhov tseeb kom zoo zoo tso thiaj li tsis yuam kev na ob tug me tub. Yog lawm, yawg Nyiaj Txais, peb yuav tsum tau xyuas qhov tseeb kom zoo thiaj tsis yuam kev. Vim tam sim no Xyooj Tsum rais los ua ib tug neeg muaj txiag nplua nuj, nws muaj phooj muaj ywg, muaj kwv muaj tij coob huab hwm nws kawg nkaus li lawm. Yog li peb yuav kov nws tsis yooj yim hais txog ntawm nws cov tub txib tub taw. Yog li no peb yuav tau nrhiav lub tswv yim, ua li cas peb thiaj li ntes tau Nkaj Leem los noog qhov tseeb, seb puas yog nws tua tiag tiag tso. Tij laug Hawj Hwj Chim thiab yawg Nyiaj Txais, kuv thov neb nrhiav lub tswv yim seb peb yuav ua li cas peb thiaj li ntes tau nyuag ntsej muag Nkaj Leem ntawd los teem nws lub txim thiab los noog qhov tseeb seb puas yog nws tua. Yog thaum nws lees lawm kuv yuav muab nws hlais ib daim zuj zus. Ob tug me tub, neb tsis txhob txhawj, kuv yuav pab neb kom tsim nyog li qhov kuv muaj peev xwm thiab. Vim cov niag ntsej muag no huab noj huab haus nyiag kuv tej nyuj tej twm coob lawm. Yog li no kuv tau dag rau nws hais tias xiab 15 thiaj li yuav zoo caij zoo nyoog, kuv mam li rov qab saib seb kuv yuav kev yog kuv yuav pab tau nws li cas. Yog li no xiab 15 peb cia li npaj hlua nyob ntawm kuv tsev tos lawm xwb. Nkaj Leem tuaj ces peb pav kiag xwb me tub. Yog lawm tij laug Hawj, yog li yawg Nyiaj Txais hais, vim rau qhov tom Xyooj Tsum lawv lub vaj loog, peb yuav mus txav tsis ti, vim nws muaj tub teg tub taw coob kawg nkaus muaj riam phom loj heev. Yog li no, peb ua li yawg Nyiaj Txais hais, peb ntes kom tau Nkaj Leem tso, peb noog kom tau qhov tseeb. Thaum peb paub qhov tseeb lawm, peb yuav hais rau txoj cai, yog li Xyooj Tsum yuav ua tsis tau li cas rau peb vim muaj nom muaj tswv. Kuv xav lawm, yawg Nyiaj Txais lub tswv yim no zoo kawg nkaus li. Cia txog xiab 15, peb ntes kom tau Nkaj Leem tso, muaj li cas peb mam li ua txuas ntxiv. Yog li nyob muaj ib hmos, yog li kwv Tsev Nij thiaj li tau txiav txim siab mus rau tim Xyooj Tsum. Nws yuav mus soj raws li nws tus tij laug, nws tsis tau qhia rau tus tij laug. Txoj hmoov tsis muaj, nws tau mus raug lawv muab ntes. Nyuag ntsej muag plaub tseeb, coj nplog dub, koj sim qhia los soj koj yog leej twg, koj thiaj li tuaj nkag hauv peb lub vaj loog. Yog li no koj tsis qhia los, peb yuav muab koj tsuj, koj nplai los av. Tus phooj ywg, kuv nug koj dua ib zaug ntxiv, koj yog leej twg tiag tiag? Koj muaj lus hom phiaj dab tsi koj thiaj li tuaj nkag hauv peb tus yawg hlob lub tsev no? Koj puas tseem cwb tau kuv? Ob peb hnub dhau tas los no, kuv nyob nram qab zog neb puas? Kuv twb yuav muab neb txo nrad, tiam sis neb hais tias neb yog kuv tus xib fwb cov txheeb cov ze, kuv thiaj li zam neb lawm xwb. Ua cas hmo no hnub no koj ho tuaj nrhiav chaw tuag ntawm no? Qhia los seb koj yog leej twg tiag tiag. Phib! Ua ntsej muag qias neeg, txawm kuv yuav tuag los kuv yeej tsis qhia rau neb kiag li. Koj tseem yuav nti qaub ncaug tsob ntswg rau wb thiab los? Koj tsis qhia los tsis ua cas, muab koj yoo tshaib hauv no heev kawg, ib as thiv xwb koj yuav tsum qhia peb lawm. Pov mas, ua cas tag kis no tsis pom Nyem Ntsej Muag Nkaj Leem tuag tshaib ntawd lawm? Xyov thiab tiag, kuv tab tom yuav noog koj no koj txawm sim noog kuv ua ntej lawm. Nag hmo yawg rov qab mus saib mob tom yawg Nyiaj Txawm lawm na. Ua cas es tag kis no tsis pom los li thiab tiag? Nyem Ntsej Muag tub nkeeg ntawd, tsis yog sawv lig tsis tau los xwb los yog li cas ne? Kav liam, tsis los yawg loj txiav nyiaj hli tsuas txhob txiav wb li xwb. Yog li ntawd sij hawm dhau mus tau ib ob hmo tom qab, Khees tsis pom nws tus kwv, nws thiaj li tau tuaj mus soj pom nyob rau tim Xyooj Tsum Mag Khi lawm, nws thiaj li tuaj ntsib Hawj Hwj Chim. Hnov kuv txiv tham ua dog ua dig li ntawd, koj sim piav seb teeb meem yog li cas tiag. Xib hwb Hawj Hwj Chim, nws zoo li no, twb yog hmo ntawd thaum 9 moos, kuv tus kwv sawv pais lawm, kuv xav hais tias nws mus tso zis xwb. Yog li no kuv kuj tsaug zog lawm, kaj ntug ces cia li tsis pom nws lawm xwb. Yog li no nag hmo kuv tau mus txog tim Xyooj Tsum lawv lub vaj loog, tau pom kuv tus kwv raug lawv muab kaw nyob rau tid. Xib fwb Hawj, kuv thov koj mus pab tso kom laib kuv tus kwv rov qab los, vim kuv tsuas yog muaj nws ib leeg xwb. Wb tsuas yog tuaj ncig teb ncig chaw, saib kwv saib tij saib niam txiv pej xeem nyob rau yav hauv sab, tsis paub yog vim li cas lawv thiaj muab nws ntes lawm. Cia li sawv os, tsis txhob pe li koj, muaj dab tsi peb mam li sib tham. Ua tsaug os xib fwb. Kuv paub lawm hais tias yuav ua li cas thiaj yuav mus coj tau koj tus kwv rov qab los. Yog li no, koj puas yuav koom tes nrog peb ua raws nraim li yawg Nyiaj Txaim tuaj tham hnub i rau kwv Hawj Vam wb xwb? Yog li ntawd, yawg Nyiaj Txaim ho tham txog teeb meem dab tsi os? Cia txog hnub xiab 15, koj ua kwv mam li paub xwb. Tom qab kwv Khees tuaj qhia rau Hawj Hwj Chim lawv tag, lawv npaj siab tos hnub xiab 15, lawv yuav ntes Nkaj Leem tus neeg tua lawm xwb. Muam Paj Yeeb, ib pliag txiv los no ces qhia txiv hais tias txiv tswv zos kom peb mus zov kev nram qab zog nrad muaj neeg phem tuaj tuaj no es kuv pais hauj lwm nrad lawm os. Yog li nyob rau hnub no Xyooj Tsum tus phooj ywg lawv twb tuaj txog nram kev lawm thiab. Tus phooj ywg, koj ces txawm yog Hawj Hwj Chim, tus lawv cav cav hais tias muaj peev xwm heev ntag puas yog? Yog kawg, kuv lub npe hu ua Hawj Hwj Chim. Yog li hnub no kuv ntsib koj lawm, kuv thov nrog koj kom txuj seb koj cov txuj ci ho heev npaum li cas, koj puas yuav kam? Tau kawg mas tus phooj ywg, yog koj xav kom txuj, sim nrog kuv los tau kawg. Kuv lub koob lub npe yuav tsis nrov npaum li koj hais pob. Yog kawg, kuv xav paub thiab tiag, cia sim tso. Heev kawg nkaus. Vau! Paub lawm os hais tias kuv zoo li cas. Ua tsaug ntau nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem soj qab saib daim 19 thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab npaj siab saib nyob rau phaj 20 txuas ntxiv tom ntej no. Yog li Xyooj Tsu nrog rau Xyooj Tsu tus phooj ywg no yuav los mus tawm tsam nrog rau Hawj Hwj Chim thiab nrog rau ob tug tub Hmoob Mes Kas, yog ib phaj ua lom zem thiab zoo saib kawg nkaus. Peb mam li sib ntsib dua txuas ntxiv tom ntej no, sawv daws nyob zoo.